Valimiskompass ajab kell vast, Lasertech saatis igasse erakonda kutse ja meile tulid külla nende kõige ägedamad Euroopa Parlamendi kandidaadid. Meil on loosipurk, 20 küsimust ja ülekuulamise ruum. Aitame Euroopasse valida kandidaadi, kes suudab näidata, et ta saab noortest aru. Mina olen Lauri Laats, ma olen Keskerakonna Riigikogu fraktsiooni esimees. Kolme lapse isa hariduselt olen saanud siis hariduse Tallinna Tehniku Ülikoolis ehitusteaduskonnas kätte ja poliitikas olen päris kaua juba. Palun. Nii, hakkame midagi siit valima. Ma tead, et kuna ma nagu segan siin, siis ma lasen nagu sul esimese küsimuse välja valida. Okei. Okay. Et minast noorte tulebki rohkem lasta valikuid teha. Mida teen, kui mu peika ähvardab meie sõnumite sisu avalikuks teha? Toho. No, esiteks, päris noortepärane küsimus. Noortepärane küsimus. Ei, no selle küsimuse mõte on pigem see, et Eestis ei ole väga palju seaduseid, mis kaitseks sellises olukorras, et nagu jah, seal on mingid üldised, mida kuidagi kasutada, aga meil ei ole nagu konkreetselt karistust. Peaks olema vähem ühiskonnas teadmine, et kui selline asi peaks juhtuma, siis peaks ka keegi selle korrale kutsuma mingisuguste seadusraames. No, okei, okay. Loodame, et see kord ei ole siis peikast küsimus. Kellele kaevata, kui Sheinist tunnud kosmeetika tekitab allergiat? Ma saan aru, et ma olen nagu jackpoti võtnud. Mulle tundub ka. Ausalt öeldes ma ei tea. See on mingi hiigel suur pood, mis müüb põhimõtteliselt kõike riideid, kosmeetikat. Eks siis ikkagi platform, mis müüb tootele. Aga see tuleb Hiinast, kus kasutatakse... halbu võtteid nii-öelda nende asjade tegemiseks. Eks siis sa mõtled äkki näiteks orjatööd, kindlasti. Lapstööjõudu. Absoluutselt. Ja kõik nii edasi. Ja siis ma kutsun lihtsalt üles, et kui on selline teadmine, siis neid tooteid mitte osta lihtsalt sellest portaalist. Ja nii lihtne ongi. Et mina rohkem siit julge võtta. Aga no. Võtta siis ise. Okei. Nii, kas tööandja peaks väikelaste vanematel lapsehoidja palkamises toetust maksma? No kõik oleneb tööandjast ja ma arvan, et sellised tööandjad on täiesti Eestis juba ka olemas. See, et meil noored otsustavad mingi hetk minna edasi oma suhetes ja ka siis laps siia ilma tuua, siis see on väga vajalik tervitatav vaadates kogu seda demograafilist pilti. Ja kui vähegi saavad tööandjad ka seda soodustada, see on väga-väga vajalik. Lapsi. Kas kaitseväe kohustus peaks olema kõigis EU riikides? Arvestades praegust olukorda, jah. Kes on mitte binaarne? See on hea küsimus. Ütle mulle palun, kas meil Eurovisioonil oli ka osad lauljad mitte binaarsed? No see on, kes ei... tunnusta ennast ei mehe ega naisena. Noh, elame demokraatlikus ühiskonnas õnneks ja inimestel on valikute võimalused. Ja kui täpselt nii inimesed ennast tunnevad, siis need on õigus ka nii tunda ennast. Arvad, et läheb paremus küsimus, kui no, sa lopsutad või? No ma ei tea, äkki see põhjalt tuleb. Okei, kuidas saada Eesti põlevkivituhast magneesiumi väljavõtmiseks Euroopa toetust? Et noh, kogu see põlevkivi teema on ju hea ja ma arvan, et ühiskonnas ongi erinevad arvamus. On see sinu arvamus? Noh, minu arvamus on see, et ma arvan, et kõik, mis puudub keskkonnateemad, on hästi oluline. Hästi oluline. Ja mis puudub põlevkivi põletamist, siis noh, tuleb ju aru saada, et selle tööstusharu taga on tegelikult töökohad. Ja see on meie maavara. Me peame arvestama, et kuna Eestis väga palju maavaras ei ole, see on ainuke põhimõtteliselt meie maavara, et siis me peaksime seda oskuslikult ka väärindama, aga ka nii, et ta ei tekitaks keskkonnale väga suuri mõjusi. Siia maali on ta tekitanud ja see on olnud probleem. Kas tuleks ehitada Venema ja Euroopa vahel müür? No ehitada. Venemaa ja Euroopa vahel on müür juba niigi ehitatud. Eks elus on neid müüre ju erinevaid. On olemas nii-öelda sellised müürid, mida ei ole näha. Ei, füüsiline, ja, nagu Ameerikas. Ja. Füüsiline müür kahjuks ju olukorda ei lahenda. Võtan nüüd üks hea küsimus ka. Ei või? Teeme uue või? Mis asi on Twitch?
Twitch. Twitch. I don't know. Kus nii? No, ma ei tea. Platform. Platform. Twitch. Streamimis. Streamis. Vaata, kõik see, mis puudutab seda sotsiaalmeediat, ma pean ütlema, et ma olen nagu natukene kauge sellest. Ja kui nüüd ausalt rääkida, mina saan aru, et noored on kõik sotsiaalmeedias, kõik mu kolm last on kogu aeg seal midagi scrollivad. Ja ma arvan, et see on isenes probleem. Et ma saan aru, et ma praegu ütlen midagi ebapopulaarset, arvestades, et kogu see pool peaks minema noortele ja noortele suunatud. Aga igal juhul sotsiaalmeedia mõjutab inimesi. Noh, see on nagu fakt. Ja siin kohas ma nagu ka kutsun noori üles jälgim vaatama ja neid otsuseid, mis puudutab näiteks valimisi ja teisi otsuseid, mis on elus olulised, mitte teha ainult selle välispaki järgi. Siin on osad poliitikud, kes on päris osavad. Mina sotsiaalmeediaga ei tegele. Osavad näitavad, et täna tegin ühte ja ühel päeval kantsin palki ja muidki asju kõike ja kui tore ja osav, aga ma saan aru, et noored neid juba kaasarvat poliitikud võtavad kui lihtsalt sotsiaalmeedia persoone ja võib-olla unustavad ära, et noh, et mis see tegelikult taga on, et mis otsuseid see inimene vastu võtab, kuidas ta poliitilise suundades mõtleb, mis on nagu konkreetselt tema ideoloogia, et sellele rohkem nagu tähele ei pöörata sellele tähelepanu ja see on nagu probleem, et olge ettevaatlikud ja kindlasti püüdke läbi näha, et tegeliku sisu. Et mis puudutab veel valimisi, siis tegelikult on hästi oluline, et kõik ühiskonna liikmed tuleks valima. Sellepärast, et kui seda valikut ei tehta, no, siis ei ole ka võimalik kellegi peale näpuga näidata. Me küll kogu aeg kuuleme seda, et mina ei küll nii teeks, mina küll nii ütleks, ei tea, millega nad mõtlevad seal riigikogus või valitsuses, aga tihti peale siis peab endalt ka küsima, et kas need valikud valimiste ajal olid õiged, mis sa tegid, või siis miks sa üldse valimas ei käinud. Ja noh, seal on kaks varianti, et kui sa nagu valimas üldse ei käinud, no siis ei ole mõtet ka kritiseerida, vaid sellest tuleb õppida igal juhul järgmine kord valima minna. Ja kui sa oled valimas käinud, siis sul on õigus kritiseerida. Ja kui sulle meeldi, siis sa saadki oma valikud järgmine kord siis ümber mõelda ja siis teha need õiged otsused antud kontekstis, mis tolle aja kohta võivad käia. Super! Aitäh, et sa tulid! Aitäh, et sa kutsud! Soovin sulle väga palju edu valimistel ja nii, et kõige ilusam number. Minge valima. Minge valima ja kõige ilusam number on 150. 150 on selline ilus number.